Bismillahirrahmanirrahim. Al-hadisu ta'i hadis asali sukang kampi telu. Ikhwan Anasi Bani Malikin saking sahabat Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu. Qala dawuh sapa Anas, qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Annallahu satamani Gusti Allah taala. Annallahu satamani Gusti Allah taala iku yang durun ningali mirsani sapa Allah ila wajhi syaihi marang raine atau wajahe wong tuwa. Sabahan ing dalam waktu esuk wa masa'an dan ing dalam waktu sore. Maksudnya Nabi bersabda bahwa Allah itu setiap pagi dan sore memandang wajah-wajah orang-orang yang tua, umurnya. Wa yaqulan dawu sapa Allah, ya abdi kaula ingsun. Ya abdi kaula ingsun. Qad kapura teman-teman tua apa sinukang umur sira. Waraqa lan kisut apa jilduka kulit sira. Apa jilduka kulit sira wadaqqa lan cilik apa atmuka balung sira. Jadi sekarang itu kan tulang kita kelihatan gagah, kuat, rusak. Yang garis tua kita cilik kayak tulang-tulangnya kayak habis. Padahal ketika muda saya gagah gede awak ingin iki saya ketok berisi tulangnya ngono, enggak kurung ngono. Tapi ketika nanti tua kita habis tulang kelihatan tulangnya pun kayak enggak berisi dan kecil, kayak mengecil. Bismillahirrahmanirrahim. Waqtarobalan par apa jaluka mati sira waqtaru balan par apa jaluka mangsa sira utawa mati sira wa ana lan manjing mangsa apa kudu muka tekone sira ilaya marang ingsun. Jadi Allah melihat setiap pagi dan sore, memandang orang-orang yang sudah tua renta, bukan tua umum, tua orang yang lebih tua, tapi tua renta yang rambutnya sudah memutih, kulitnya sudah keriput, tulangnya sudah menyusut, dan tanahnya sudah menanti, ya, kuburan sudah menanti, gitu, tiap pagi dan sore. Fastahi mongko isina sira mini saking ingsun. Jadi fastahi mongko isina sira mini saking ingsun. Jadi ada kata dawuh bahwa orang yang lebih muda, orang anak muda kok rajin beribadah itu pahalanya lebih besar daripada orang yang tua beribadah walaupun dia sama-sama rajin, ya, sama-sama rajin. Kenapa? Karena kalau sudah tua itu kan sudah waktunya, sudah mendekati, kok yo nggak izin kan, sampai dia beribadahnya kurang. Maka kalau dia memang benar-benar, kalau dia rajin beribadah itu hal yang sangat wajar. Nah, kalau muda nggak beribadah apa nggak wajar? Ya wajar, cuma umumnya yang muda itu males, ya males. Masalahnya masih banyak melihat sisi itu dari keduniaannya, merasa bahwa umurnya masih panjang walaupun umur itu tidak ada yang. Bismillahirrahmanirrahim. Pana maka ta ingsun iku astahi isin sapa ingsun. Min syaibatika saking uwan ira. Min syaibatika saking uwan ira. An uadzibaka ayatan nyiksa ingsun ing sira binari ing dalam neraka. Jadi ketika ada orang tua kayak gitu keriput dan lemah, Allah itu mau menyiksa, ya malu orang tua disiksa pisan terus diwai. Kekuatannya sudah dihilangkan di dunia kan ya gitu. Rambutnya sudah memutih, kok disiksa, itu Allah malu. Tapi bukan berarti Allah nggak nyiksa ya. Makanya orang tua itu disuruh bertaubat. Kalau sudah tua ya tobat, jangan malah keladi, tua keladi. Makin tua makin menjadi kan kayak gitu. Kenapa? Makanya dia pun beribadah nggak terus wow gitu, enggak. Cuma mungkin ada perbedaan ketika dia dari preman nakal tiba-tiba dia tobat, tuanya tobat. Ya, alhamdulillah, orang mengatakan alhamdulillah, itu memang seharusnya.
Karena kalau tua kok tetap itu ya nggak wajar itu loh. Tetap engkres, tetap merasa bahwa dia itu kayak orang muda dan lain sebagainya, nggak bisa. Karena dia sudah semakin mendekati umur, semakin banyak, semakin sedikit berkurang, tinggal sedikit ya, tua umurnya, terus apa tipis, kisut, kulitnya sudah keriput, tulangnya sudah mengecil, mengurus, kok tetap kayak orang muda aja, nggak wajar, nggak pantas gitu. Allah aja malu, masa orang yang tua itu nggak malu kan kayak gitu. Bismillahirrahmanirrahim, maksudnya malu memasukkan orang tersebut ke neraka. Jadi kalau orang tua kok mati masuk surga ya wajar gitu loh. Mati wajar itu ketika dia beribadah, dia malu pada Allah, terus dimasukkan ke rumah surga ya wajar gitu. Karena Allah sendiri kalau ketika menghidupkan orang itu sampai tua kayak gitu, itu sudah mengurangi banyak nikmat Gusti Allah, sudah dikurangi di dunia ini. Berarti kan Allah ingin mengganti di akhirat, makanya disuruh bertaubat. Wa uqiyalan diceritake opana alian satemene Sayyidina Ali radhiyallahu taala anhu iku kana ana sapa ali ku ya dapu budal sapa ali ila jamaati marang salat jamaah. Diceritakan bahwa Sayyidina Ali dulu ketika dia pergi mau berjamaah sholat subuh di sholatil fajri karena sholat subuh musri'an ale wong kang enggalan cepat-cepat karena dia bangunnya ke istilahnya kalau sekarang subuhnya agak kesiangan, mungkin subuh biar jam 5 kurang, sekarang itu kan jam 5 kurang seperempat sudah subuh. Kalau di daerah sini jam 5 kurang seperempat subuhnya. Nah terbangunnya mungkin jam 5:04, jadi sudah hampir iqomah. Nah, kok subuhnya lama banget? Karena subuh itu yang paling baik agak diakhirkan, yang baik malah diakhirkan dan diperpanjang membaca ayat Al-Quran. Makanya subuh jangan apik dawa-dawa. Falakia mongko tetemu sapa ali saikhon ing wong tuwa fitoriki ing dalam dalan. Ketika subuh mau jamaah subuh, Sayyidina Ali sudah agak terlambat karena sudah mulai hampir qomati sholat, sudah sedikit lagi mau iqomah, malah ketemu orang tua di jalan yamshi alilumaku sapa seh kutamahu ing dalem ngarepe Ali. Utama dalam ngarepe Ali ala sakinati ngatasi alon-alon, ing atase alon-alon wal waqori lan bangeti anteng fi salkitori ing dalam ngambah dalan. Jadi ketika Ali lewat ketemu orang yang sangat tua, orangnya pelan, mituhu, maksudnya jalannya nunduk, pelan gitu. Nggak tengah-tengah sama sekali, nggak peduli dengan sekitarnya. Maksudnya wakor itu tenang, dia tidak peduli, nggak pedulikan sekitarnya. Intinya dia jalan menunduk gitu aja, dan jalannya pelan karena sudah umur. Wa ma marolan ora liwat sapa aliyun sahabat Ali radhiyallahu anhu takriman krana mulyakaken lagu marang Syekh. Sampai Sayyidina Ali tidak berani mendahului. Kita kalau dengan anak sekarang nggak peduli siapa yang dulu, pokoknya lari. Enggak, Sayyidina Ali tetap untuk memuliakan wa tadhiman lan ngegongake lisin li syaibati marang tuane, marang tuane. Tua banget tuane Syekh. Karena rambutnya sudah putih. Sayyidina Ali masih bergas, itu sudah putih, maka ya karena Sayyidina Ali itu ya mati meninggalnya wafatnya masih muda, hitungannya masih muda. Masih muda itu ya umurnya nggak melebihi seperti Nabi itu, di bawah Nabi 83 tahun. Kalau Nabi berapa? 63 ya. 63 itu di bawahnya. Ini 50-an atau mungkin 40-an.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa hatahana saengga parek apa waktu tuluing syamsi, waktu tumibane srengenge. Falamadana mongko bareng parek sapa syekhu wong tuwa. Dadi li syebati marang powane apa kok powane apa? Uwan rambut putih. Ila babil masjid marang lawangi masjid falam yadkhul mongko ora mlebu sapa syekh al masjid ta'im masjid. Falima mongko ngerti sapa aliyan sahabat Ali radhiyallahu ta'ala anhu anau ing sak temene syekh iku kana ana sapa syekh iku menan Nasara saking wong Nasrani. Maka Ali tahu ternyata orang itu bukan orang Islam. Kenapa? Malah lewat terus di depan masjid tetap lewat. Karena masjid dulu itu di pinggir jalan dan terbuka. Masjidnya buka ya. Ya buka antang-antang orang nek ling-linge. Orang ling-linge, cara ling-linge ya apa pagar apa titik ngono penting ketok. Orang salat itu kelihatan. Jadi jangan membayangkan masjid itu terus munggah mlebu. Enggak, ya saya ngene iki nang pasiran ngono kae. Cuma dibayi yuk ngono ta. Nang pasiran. Makanya iso ngecepne kayu, ngecepne apa nggih Pak tanda salat itu kan ya gitu. Nah seperti yang sekarang ini ki mesti enggak nang pasiran ngono kae. Kur diupi ngono. Karena harapan ada udan. Nah gini ya banjir bablas. Mungkin ditinggikan sedikit mungkin, cuma hanya pasiran. Makanya ketika ada orang kencing di masjid nang Kanjeng Nabi kon nyirami lah, mesti kaya ngono. Coba mbok pikirno sing rumah. Jadi plong kan. Terus zaman Sayyidina Utsman nenek tambahan-tambahan kayu-kayune dukit dan sebagainya. Bismillahirrahmanirrahim. Fatakala mongko mlebu sapa Ali lan masjid masjid fawajjata mongko nemu sapa Ali. Fawajjata mongko nemu sapa Ali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dalam rukuk. Fatawala mongko ndawakake sapa Rasul arku'ai rukuk. Miqdar rukuk ini ing kira-kirane rukuk loro. Ing kira-kirane rukuk loro atroka saengga nemu ing Kanjeng Nabi sapa aliyun sahabat Ali radhiyallahu taala anhu. Ini kejadian aneh, jadi matahari kita mandek. Kisahnya gara-gara Sayyidina Ali. Keren loh. Sayyidina Ali wong hebat. Matahari tau mandek gara-gara. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma faragha bareng rampung sapa Kanjeng Nabi min salatihi. Saking salate Kanjeng Nabi kala dawuh sapa Ali. Ya Rasulullah, ya Rasulullah. Lima krono apa tawalkan dawake tuan arep ing rukuk. Biadi sholatin dalam ikilah sholat. Telah selesai Sayyidina Ali tanya, Nabi kenapa engkau panjangkan rukuk? Padahal jenengan Anda itu enggak pernah memanjangkan rukuk yang sepanjang ini. Biasanya ya wajar-wajar aja 3 Subhanallah wa bihamdihi apa? Subhana rabbiyal azim tapi makunta ora gawe ora ana tuan iku tafalu agawe tuan mislah ada ing iki tatwil. Makunta ora ana tuan iku tafalu agawe tuan mislah ada ing iki tatwil. Engkau tidak pernah melakukan hal ini. Faqala mongko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lama rakaat bareng rukuk sapa ingsun wa qultu lan donga sapa ingsun utawa ngucap sapa ingsun subhana rabbiyal azim ing lafaz subhana rabbiyal azim kama kana kaya oleh ana apa subhana rabbiyal azim iku wiridan ingsun wa aratulan ngarepake sapa ingsun an arfa'a ing yen to ngangkat sapa ingsun
An arfa'i to ngrasa sapa ingsun roksi ing sirah ingsun. Ja'a mangko teka sapa Jibril malaikat Jibril. Wa wada'ala nyelehake sapa Jibril janahahu ing suwiwine Jibril. Ala dhori ing atase geger ingsun. Wa akhadha ni lan nyekel sapa Jibril ing ingsun. Tawilan hale suwe. Fala marfa bareng ngangkat sapa Jibril janahahu ing suwiwine Jibril. Rokatu mongko ngangkat sapa ingsun roksi ing sirah ingsun. Faqalu mongko matur sapa sahabat penasaran. Kok ngoten Kanjeng Nabi? Lima krono apa fa'ala kawi sapa Jibril kata ing mengkono-mengkono akhoda. Lho kene napa jenengan sampai dicekeli malaikat Jibril? Faqala mongko dawuh sapa Rasul Masa atuh ora takon ingsun ing Jibril. Ora takon ingsun ing Jibril dalika saking mengkono-mengkono wadoa. Wadoro mengko teko rawuh sapa Jibril malaikat Jibril alaihi salam. Wa qala lan dawuh sapa Jibril ya Muhammad wa Muhammad. Anna aliyan satemene Sayyidina Ali ku kana. Ana sapa Sayyidina Ali ku yastajilu aki-aki sapa Sayyidina Ali. Li jamaati krana jamaah falakia mongko tetemu. Li jamaati krana jamaah falakia mongko tetemu sapa Sayyidina Ali syekhon ing wong tuwa. Nasranian kang basa Nasrani. Jadi ketika saya Nabi bersabda, ketika saya ruko terus membaca subhanarabbiyal azimi wa bihamdi seperti yang biasa saya lakukan, wiridan saya, tiba-tiba kok saya malaikat Jibril meletakkan sayapnya di pundak saya. Dan memegangi saya sampai dia melepas sayapnya sehingga saya berdiri lagi dari ruku atau iktidal. Loh, sahabat heran, kenapa Nabi kok sampai seperti itu? Ya saya nggak tahu, nggak tanya sama Jibril. Akhirnya malaikat Jibril datang. Kata malaikat Jibril, ya Muhammad, sesungguhnya Sayyidina Ali itu sudah lari cepat pengen sholat jamaah. Tetapi dia bertemu falakia syekhan Nasranian fit tariqin dalam jalan. Jadi ketemu orang Nasrani di jalan. Walam ya'lam lan orang ngerti sapa Sayyidina Ali, sapa aliun Sayyidina Ali, anau ing sak temene syekh iku Nasraniun wong Nasrani. Iku Nasraniun wong Nasrani wa krumalan mulyaake sapa syekh ing sapa Ali ing syekh. Lan mulyaake sapa Ali ing syekh Bakro maulan li ajli syaibatihi krono arahe oane syekh. Wa mata qadamalan ora dingini sapa Ali mendahului anu saking syekh. Jadi ketika ketemu orang tua di jalan, Ali ini tidak tahu kalau orang itu adalah orang Nasrani. Dan Ali memuliakannya. Kenapa? Memang dia sudah tua sekali, saking tuanya sampai rambutnya sudah semua memutih. Dan dia nggak berani mendahului. Wa fitolan jogo sapa ali hakau ing hake syekh. Wa fitolan jogo sapa ali hakau ing hake syekh. Fa amaloni mongko perintah ingsun sapa Allah Gusti Allah taala, walur sapa Allah. An akhdaq
hudaka saking yen to nyekel ingsun ing sira yen to nyekel ingsun ing sira ruku ing dalem ruku hatta yudrika sehingga nemu sapa alun ali salat al-fajr ing salat subuh. Wa ta iki amaroni wa ta iki amaroni kula isa ora ana apa ada iku biajabin gawake aku ora ngomong ora keren iki ora maksudnya ora menakjubkan. Ada yang lebih keren lagi. Nek engkau di sikap dipegang oleh saya oleh malaikat Jibril agar Ali dapat sholat subuh, itu enggak begitu menakjubkan. Saya sampean ya menakjubkan lah, ya, keren lah ya. Tapi ora sing keren meniki apa iki masalahe? Wa ajabul ajabi utai luwe gawake perkara kang gawake iku Allah taala satemene Allah taala iku amara perintah sapa Allah Mikail ing malaikat Mikail alaihissalam an ya khuda yen to nyekel sapa Mikail asyamsa ing srengenge yen to nyekel sapa Mikail asyamsa ing srengenge bijanahi kelawan suwine Mikail hatta la tatlu'a sehingga ora metu apa syamsu srengenge tawilan ing dalam waktu suwe. Li ajli aliin krono arai sahabat Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Wa qala dawu sapa musannif hadhihi darajat utai derajat iku bihormati syekhi sebab menghormati utawa mulyaake wong tuwa alfani kang parek sirnone utawa kang arep mati kang parek patine ma'anau sartane satemene syekh iku kana ana sapa syekh ku nasronian nasroni. Lebih keren lagi, matahari diberhentikan oleh Mikail agar apa? Agar Sayyidina Ali bisa menemukan sholat subuh. Itu karena keampuhan memuliakan orang tua. Kayatun ukhra wallahu a'lam bishawab.